¿Por qué andas tan chiflado, Junior, eh? Ahora, ¿qué te pasa? Si estabas todo tranquilote ahí, ¿eh? Mira, nada más. A ver, Junior, ¿qué te pasa? A ver, ¿por qué andas chiflado, eh? ¿Por qué? Mira, te alocaste, Junior. ¿Qué te pasa? ¿Eh? ¿Qué quieres de comer? Ahora sí no te hemos dado de comer, Junior. Pobrecito de mi perro. Tiene hambre, ¿verdad? ¿Eh? Por eso anda bien chiflado, ¿eh? A ver, Junior, a ver, ven, corre, corre, Junior, porque anda súper chiflado, ¿eh? ¿Qué te pasa hoy si estabas todo tristote ahí, acostadote? Y mira, ahora anda bien loco. A ver, Junior, te alocaste, Junior.